Jireenyu paarte gobbate soorrora hananfoonni looso kaajjishshe suffannonna paartete jifo ikkitinore huwatte halante tirate qixxaawansa babbaxxitino mootimmate loosi minna paartete miilla xawissu. Miilla paarte loossinoha jawaata loossa sufisiisatenna jifo tirate illachishino hasaawa assitino. Akaalu Xilahunihu qixxeessino odoo shiqishannohu Yooseef Allaaro. Jireenyu paarte jawaata dagate sharronni soorro abbitino paarte ikkasenna uurritino latishshu loossa jeefisatenna poletiku usuranyoota tiratenni kaajjado looso loosse leellishshino poletiku paarteeti yitinno qoqqowoho babbaxxitino biiro loosaasine ikkitinori paartete miilla. Sidaamu daga seedu diri xa'mo qola dandiitino paarteetino yitino. Sidaamu anfinte gede sai seeda diro sharramay keeshshoti mitte poletiku xa'mo umosi umosi dandaa yitawo xa'mo mittete. Tini kayinni xa'mo higgeehu hala'lado daga konni albaanni qaraartino sharro assite reyitanni, madidhanni, usurantanni, darantayi keeshshiteyo tenne soorrote giddooti daggeehu. Tenne soorrono Sidaamu Sidaamu garinni wo'muyi wo'maati adheehu. Hakku gobbaanni tenne soorrote giddo gobboomu deerri la'nummoha ikkiro loworichooti loosameehu, mitte mittenti shiqqeehu. Tenne soorro kayinni sufisiisa hasiissanno yinanni garinniiti kayinsoyihu. Soorrote wolqa dagge ka'entinni gobbate riqibbe ka'entinni soqqamate adhitu yanna lowo fatani aana lowo jifo aanaati dagge ka'entinni adhitinohuna adhitonni jammarte ka'entinni gobba tini gobbayidihuno giddoodihuno gobbate ukkahunna reecamaahu diigantawo yee kaentinni agariyona gobba kayinni haaro wolqa soorroyti dagge massaggu kawa diigamate gatisse kaentinni gobba gobbimma Itophiyu mittimmate here kaentinni aane sufamawo gede hala'lado loosooti assite kaentinni sa'ewu gobbate deerri. Ninke Sidaamu mangiste deerrinni la'niro yaw 2 dironna bocooti mangiste ikkinummonku. Mangiste ikkinummohu gedensaanni ikkateno waannu albaannino sharrooti. Sharro xitiittaa xitiittaa dagge ninketa mitte qoqqowu xa'mono dawaro qoltino. Daggewoti soorro dancha coye adhe daggewo. Mite dimokiraase adhe daggewo. Layinkimeeshsho seeda diro keeshshitewota dagate xa'mo qolate hadhewo. Lawishshaho Sidaami qoqqowi ikkate qoqqowo ikke umosi umose gashshate bayiru gondoorinni woyim seerunni uyinonke qoosso xaqqa'minummokki keeshshinoommoha tenne qolate dandiitewoti. Layinkimeeshsho usuramino manni tidhamawo gede daga dagoomu demmo mitteenni hige harawo gede barre baraqe fuliwo qansichi gobba giddora eawo gede gobbayidi giddo eawo gede kalaqqeyo injo baete. Gobba tini paarte uurrita wote lowo qarri giddo lowo oli giddo Itophiyu giddo addi addi wolqubba ledo qarru kalaqameenna gobba diigantara noota nafa gamba assite kini'me assite bashsho aggaarete yine ka'neentinni qacce qacce qollo manna baala gamba assite miilla assite gobbate gatinsai looso lowoha loossiyo yaate. Layinkimeeshsho demmo gobbate hiddaasete giddiwe shiima geeshsha uurrite amadote qarrinni uurrite noota tini paarte amadde massago hanafu gedensaanni 50% iillita geeshsha xa iillishinohu kuni dancha loosooti nayo yaate. Xaano paartete jifo ikkitinno mooru assootta ruukkimmanna ane calla yitanno hedo heeshshote ooltonna loosu hoongi mitiimma tirate loosa agarantanno yite miilla ikkansa bikkinni halammensa loosu bilchaantenni leellishshannotano coyidhino. Waagu oolto jawu garinniiti ka'eehu. Tini maati lawi'ne mootimma mootimmate gede qaxxaltawo gede assitaworeeti waagu oolto. Aliyye iilleyo oli haylete gobbate diigate masse kaentinni qacce masse eessiyo hattee gayi soorrote wolqa xiwewetenna egennotenni Itophiyu daga dagoomu mitte irko akkite halante kaentinni gobba diigamate aaninni gatisiyo. Amaaru afiinni xebbaab bertenyineti yinayiri amma'note mukkurrama woyim amaanote akiraarinet lame qaccera leeltaataati la'nanni hee'noommo. Tini daggeyo soorro daggeyo soorro adha gibbeyo worqa haxawara worqaati tenne assitaati. Soorro huntaati maati lawi'ne mooraho mooraanchimma baanchu mooraanchimma sharrama ikki umisi coicha ikka hasiissawo. Layinki deerrinni danchu gashshooti hajo danchu gashshooti gufisa hajo aana sharrama hasiissawo. Wole widoonni kayinni kowiicho mitte gobbara hee'neenna darga dargaho keella qaanse ka'ne hoollayi garaati noohu. Kuni ittisamaati hasiissawo. Hee'noommoti mittete gobba maati keellu qasawo mayiraati qasamaahu hoola hasiissawo. Mayira laalcho mannu woyyeewa mare kae hidhe hirama hasiissawo. Ooltote moolle woynim nuro wuddinetete yine adhinayiti lamu gari daggawo. Mitto widoonni mannu kalaqawote, mitto widoo kayinni latishshu irko loosaho ajeenna Filaagote batidhay hadhiyota lament ammaxaaxanne ka'nenni taashsha hasiissawo oltote aana mitte oltote aana loosa gabba'aoti daddalunna industirete biiro daddalaasine abbinayaha maareekkite badhera qolte ka'entinni dikkote shiqisha hoogatenni waagano luphi assite ka'entinni dagatewi adhitaha harunso assine tamaarsinse tamaara giwaha qoricha uyinay olton hakka ajisha dandinay layinkita kayinni dikkote shiqaworicho eela loosidhe galtawo daganke halaaluy loosidhawo gede latishsha sufinse ka'nentinni batinsay gede paartete masagaanono ikko miillano eelige hala'lite konne looso loosa gabba'awo yitaati nooe. Sharro gilleteeti ka'aahu. Silezi gobba keere ikkitirooti keeruno daanno. Sidaami gede qoqqowo ikkinummo kawa daggeoti soorro mite lamene kiirraayete latishshu lagaa dimokiraasete ragaanni danchu gashshooti ragaanni noo gudulete noo gede heedheennanni danchumma noota la'a dandiinanni. Xe'aata xe'ne sharrame taayisa hasiissawooti. Tenne kayi looso kalaqate hajo wedellaho hedo quxate hajo looso misha hoogate hedo kalaqa ninkewiinniiti agarrayihu hakku gobbaanni Sidaami gedeno gobbate gedeno keereho yinayiha keereho balaxete looso aa hasiissawo. Loosaasinenna owaatamaano baankete annuwa assate 4 biiliyoone birri aksiyoone hirate shiqishshinota Oomo baanke egensiissu. Baankenniti Hawaasi distrikte loosaasinenna massagaano baankete aksiyoone hidhate amanyoote harissino. Sisay Kebbede. Lemiina lee dirrara maayikiro fayinaansete owaante uyitanni keeshshitinoti Oomo baanke sai diro gobboomu baanke wortino bikkaasincho wonshite baankete fajjo adhite loosu giddora e'ino. Baanke umo seewisamaancho loosaasinesenna owaatamaano baankete annuwa assate aksiyoone hira hanaffinoha ikkanna konne harunsiteno Hawaasi distrikte loosaasinenna massagaano aksiyoone hidhate amanyoote harissino. Amanyootu aana baankete korporeete istiraateejenna diveloppimeentete dayirektoroote dayirektere kalaa Shimellisi Debelehu baanke heewisamaancho ikkitanno assate sajjoo anga gobboomu baanke wortino bikkaasinchi kaiminni aksiyoone hirate biirote loosaasinera balaxo uyne loonsanni hee'noonnita xawisino. ስብሰባችን ትልቁ ዓላማ አክሲዮን እየሸጥን ነው። ኦሞ ባንክ ቀድሞ ኦሞ ማይክሮ ፋይናንስ Gambooshshinketi qara hexxo aksiyoone hirate. Omo baanke konni albaanni tonaa sette settayina onte maarote dirinni hanaffe maayikiro fayinaansete owaante uytanni keeshshite sai dirinni hanaffe gobboomu baankenni loosu fajjo afidhe baankete widira lophitino. Aantanno yannubbara hala'lado loossa baankete loosira ikkitannota loonsanni hee'noommo. Konni mereerinnino mittu aksiyoone hirate. Gobboomu baanke wortino bikkaasinchi kaiminni dhibbunni sajjoo anga sheere hira hasiissannonkehura konne wonshate sheere hira hananfoommo. Konneno loosasinenkera balaxo uyineeti hananfoommo. Techo bareno Hawaasi distrikte loosaasineranna massagaanora hirate amanyooteeti. Tenne distrikte hunda 19 sinu borro minna no. Kuri sinu borro minna riqibbannorira aksiyoonete mayimmarenna horose xawinse hidhitanno assinoommo. Baankete Hawaasi distrikte loosu harisaanchi kalaa Shimellisi Shibbiruhu aksiyoone baankete loosaasineranna owaatamaanote balaxo uyneenna gattinota deerru deerrunkunni baalante dagara fano assinannita xawisino. Aksiyoone hidhate yaw balaxo uynoyihu baankete loosaasinera woynim ammeraareraati. Konne yineemmo woyteno yaw tenne baanke giddo tini loosaasine ammeraare lowo seeda seeda dirooti yaw soqqantay woynim owaante uytay keeshshitehuna tenneno yaw insan horaameeyye assate loosooti loonsoyihu. Loosaasinete calla ikkikkinni yaw filloye woy bandoye mannubbano tini yaw eela hinge dirrineemmo woyte umihunni baankete loosaasinenna ammeraare aksiyoone hidhitawo hakkii sa'nummoha ikkiha ikkiro woroonni interpirayze qaddo loosidhe galtewo daga meentu latishshi maabarrano konne hidhitanno wole kayinni kuri mittimmate loosu maabarrano adhitawo hidhitawo aksiyoone yineeti yaw hendannihuna tenne yaw konni halashshiniha ikkiha ikkiro yaw woxe gamba assate loosooti xa loonsayihu. Koye ikkino daafira tini bareno eela higge hadhe woroono loosaasinenke xa distriktenkera 700 ikkawo sarratanyaati no. Kuni baalunku yaw konni giddo hanqafame aksiyoone hidhate loosooti loosaahuna. Koye ikkino daafira kuni aksiyoone hirrayihu yannu yanna barrubba wossanantiyotella. Tenne kaayyora baalunkunni beeqqaancho ikka hasiissawosina. Tenne yaw woroo noo ammararenkeno addi addi basera loossawo mangistete loosaasine ammarare qaddo loosidhe galtewo daga interpirayze koye loosunna kaayyo ማለት loosu kaayyo ninke taqwaamenni liqoo adhite umonsa dandiitewori aksiyoone hidha dandiitawtaati yaw tewo faajjetenni fannoommohu. Xaphoomunni 4 biiliyoone birri aksiyoone hirate shiqinshoonnita kulinohu kalaa Shimellisi, mittu manchi ontawu kuminni hanafe aksiyoone hidha dandaannotano buuxisino. Mitte aksiyoone kume birraati. Mittu manchi hidhara fajjinoonnisihu ontawu ixaati. Konne yineemmo woyteno yaw ontaa kumeeti yaate. Yaw ontaa kumeeti. Tenne kayinni ontaa woro ontaa kumi ontaa aksiyoone mitticho mittichu ixi mitto kumeeti mittu manchira fajjinoyisi ontaa ixaati. Ontaa ixaati hakkuyi woro hidha didandiinanni. Hakkuyi ale kayinni hidha dandiinanni. Hidha dandiinanni. Tenne kayinni yaw ontawu kuminni woynim ontawu ixa mitte hige baaxxe dandaannokkihu lemina onte anga xa'umo asse hidhawo. Lemina onte anga. Gatewa kayi 4 diri giddo yaw hidhanni gudawtaati ikkitaahu. Wossannoyeti yanna yaw shiima yannaatilla 2 agani geeshshaati. Konni gedensaanni yaw heedhawotera wole wolu loosu biddishshi fulawuhaati ikkaahuna. Aksiyoone xa ninke hirreemmo noommoti 4 biiliyoone. 4 biiliyoone birra hirrayi yineeti xaphoomunni mixo amande loonsayeeti hee'noyehuna. Tenni 4 biiliyoone hirruyi gedensaanni gattewota 2 diri giddo 9 biiliyoone kaffalante woy baatantewo kaapitaale amada hasiissawo yine ብሔራዊ baanketenni worroyi aqxaace garinni xa 4 biiliyoone iillinate geeshsha yaw tenne aksiyoone yaw hirrayiti leellineemmohu. Yaw tenne mamaati hirrayihu yinayiha ikkiro yaw addi addi baankubbara mannu shiqe kae yaw Oomote baankera calla hirrayiha di''ikkiyo. Mama hirrayiro yaw eela woraddate egenshiishshu gede assine kulloyi daafira tenne aksiyoone hidhawo manni baalunkunni shiqe kaeentinni tenne kaayyo afira dandaannota yaw tenne baankenke widoonni xawisa banxeemmo. Baanke heewisamaanchonna doorantinota assate aksiyoone hidhatenni hanaffe isilancho owaante aate geeshsha qeechansa ikkadimmatenni fultannotano loosaasine coyidhino. Wole baankuwa ledo heewisamaancho ikkine dagate owaanteno hakkuyi bikki halashshine wole baankuwa ledo aantete uurrisa dandiinanni hallo sudhine loonse kaajjine loonse sheere riro aksiyoone riro hirroyi aksiyoone qolleentinni dagate liqoo shiqisha dandiiniro konni baankete wole baankubbanni taalo harisa dandiinanni qaafisiisa dandiinanni. Baanke kanke mitte kaayyono ikkite layinki tenne aksiyoonete shiyaace beeqqaancho ikka'ya balaxe ani umi dassinoe. Hakkii qaxxale ani calla hidhoommohunni hagiidheemmoha ikkikki ane ledo noo ogeeyyeno ikkito hattono ani looseemmo basera qooxeessira noo mannootino yaw baalu tenne baanke horaameeyye ikkitaa gedeeti yaw. Ani ani garino baxeemmono agadheemmono lowo geya hagiidhoommoreeti noohu tenne yawo eelallite dirrisate ledo nooricho hagiirru dirriseemmo ani ani gari.